Hu aha hu aha. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Allah. Hi wa alallah. Allahu Allah. Tawakkalna ilallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Allah. Bismillahi amanna billah. Allahu Allah. Radina billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Allah. Bismillahi masya Allah. Allahu Allah. Aslamna bi rabbillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Allah. La ya'til khaira ilallah. Allahu Allah. La yasrifu su'a ilallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Allah. Kullu ni'matin faminallah. Allahu Allah. Nufawwidu amrana ilallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Allah. Bismillahi wa minallah. Allahu Allah. Bismillahi wa ilallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Allah. Bismillahi alallah. Allahu Allah. Tawakkalna ilallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Allah. Bismillahi amanna billah. Allahu Allahu Allah. Bismillahi radina billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu Allah, bismillahi masya Allah. Allah Allah, aslamna bi rabbillah. Hasbunallah. Ni'mal maula. Hasbunallah. Allahu Allah, la yatil khaira illallah. Allahu Allah, la yasrifus su'a illallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Allahu Allah, kullu ni'matin faminallah. Nufawwidu amrana ilallah. Hasbunallah. Hasbunallah. Ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil malikil qudusi salam. Bismillahil azizil hakim. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna insyaallah ab'asu li kitabi Syekh Abdul Qadir Jailani Fathur Rabbani wa Jalaul Khatir wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan melewati saluran Syekh Abdul Qadir Jailani, Allah membukakan kepada kita rezeki yang berlimpah, rezeki zahir maupun rezeki batin, rezeki berupa fadilah dan anugerah Allah kepada kita, kepada anak-anak kita, cucu-cucu kita, dan seluruh keturunan kita. Mudah-mudahan Allah memberkahi hidup kita, memberkahi lingkungan kita, memberkahi selama kita hidup ini. Mudah-mudahan Allah selalu mempertemukan jiwa kita dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia, di barzah dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sedikit lagi lah, sedikit lagi. Dalam Jalaul Khatir, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mengatakan, "Wa asqikumul wara." Aku akan memberi kepadamu, kata Syekh, minuman wara. Sudah kita jelaskan minggu kemarin. Wa juhdu. Aku akan memberi kepada kalian minuman ajuhda, bukan juhdu ya, ajuhda. Minuman untuk kalian adalah juhud. Wa taqwa, wal iman, dan iman. Wal iman, wal aiqan atau iqan, iman dan keyakinan. Iman dan keyakinan itu apa bedanya? Iman dan keyakinan itu apa bedanya? Iman itu enam perkara. Bukan perkara sebenarnya lah. Nya ada orang bekisah handak masuk Islam, orang kan tidak jadi masuk Islam. Kenapa? Pas gurunya menjelaskan iman itu ada enam perkara. Jadi jar orang nang handak masuk Islam nih, belum masuk Islam lagi sudah enam perkara sudah ada jar. Beperkara jar. Lain itu lain lah, lain nang perkara di pengadilan tuh lain. Iman itu kan amantu billah, beriman kepada Allah, iyalah. Apalagi beriman kepada Rasul, kitabnya, ya kalo? Nah, kitabnya, beriman kepada Rasul, kitabnya, apalagi yaumal kiamah, iman qada dan qadar. Enam pang lagi apa? Iman apa? Hah? Hari kemudian lah. Itu namanya iman yang pokok. Iman ini, nih iman nih, punya tangga-tangga, punya kaki-kaki. Nama kaki-kakinya itu adalah keyakinan. Nama kakinya itu adalah keyakinan. Makin banyak keyakinannya yang menuju kepada iman, makin kuat imannya. Makin sedikit keyakinannya, kaki-kakinya, keyakinannya, maka makin goyah. Saya berikan contoh. Beriman kepada Allah sudah, enam perkara tadi sudah beriman kepada Allah. Tapi tidak yakin hidup ini dijamin oleh Allah. Maka akibat tidak yakin hidup ini dijamin oleh Allah, mulai goyang iman yang pertama, kedua, ketiga tadi tuh. Iyalah. Benar aja kah Allah tuh pemberi rezeki atau tidak kah? Iyalah. Nah, akhirnya Allah itu dipahami hanya sebagai Tuhan aja. Allah Tuhan ya Tuhan. Hidup kita ya hidup kita. Nah, itu tadi tuh karena kurang ya yakin. Jadi, apa bedanya keyakinan dan iman? Gampang. Iman itu adalah pokok dalam agama kita, sedangkan keyakinan adalah bagian-bagian yang memperkuat iman kita. Besok meninggal kah tidak kah? Besok kita ini meninggal kah, hidup aja kah masih? Yo. Yang bisa mematikan dan menghidupkan itu siapa? Allah. Itu kan lain masalah iman langsung. Kalau iman pokok ndak ada. Kalau iman pokok kita adalah bertuhan kepada Allah, ya lah. Tapi yang mematikan dan menghidupkan itu adalah keyakinan. Maka apabila keyakinan kita itu bulat, soal isuk dan mati bukan urusanku. Yang penting aku berharap terus kepada Allah Azza wa Jalla. Itu keyakinan yang mewujudkan iman kita meningkat kepada Allah Azza wa Jalla. Duduk di majelis. Duduk di majelis ini bukan soal keimanan kepada Allah, rukun enam pokok itu sudah ada kita ini semuaan. Tapi akibat kita duduk di majelis, keyakinan kita makin kuat, makin kuat. Yalah, pokok berpokok, satu demi satu pohon tumbuh, akhirnya cabang-cabang kuat. Iman kita menjulang tinggi. Iya, nang sampai ke langit tuh. Yalah, pucuknya di langit, akarnya di bumi. Subhanallah. Nah, ini ujar Syekh, aku akan memberi minum kepadamu. Bila engkau turun terus ke pengajianku, ujar Syekh, keimanan dan keyakinan yang kuat yang tidak akan goyah. Makanya kalau orang bahari itu, orang bahari itu, keyakinan itu dibina menjadi kuat. Jangan sampailah, nih nasihat orang tua bahari lah, mati nak ai sampai tidak beriman. Karena bila mati itu, sebelum meninggal tuh, waktu kita masih di tempat pembaringan tuh, setan datang dengan kita, macam-macamnya membuat anu, membuat kegoyahan di hati kita. Makanya disuruh orang dahulu tuh, bila pina garing sudah, pina lain garingnya dah, hancap aja bajikir banyaki, la ilaha illallah, supaya iman kada berubah. Ya kalo? Tapi kalau sudah kuat pian, sudah otomatis jikir itu langsung di hati pian, sudah kada lagi di lisan. Islam itu kan kayak ini nah. Bundaran besar dulu. Kita belajar agama tuh bundaran besar dulu. Kalimat la ilaha illallah ya lah. Tapi di lisan aja tuh dulu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di mulut aja tuh masih. Lama kelamaan kita belajar agama, la ilaha illallah itu masuk di hati sudah. Allahu Rabbi, Allah adalah Tuhanku. Ndak ada lagi kita mengakui adanya Tuhan selain Allah Rabbi. Nah, itu masuk di hati sudah. Lama kelamaan Allah, Allah, Allah itu jadi kalimatnya ya hu itu lagi, hu bahalus, hu. Lama kelamaan lagi hu itu tidak ada huruf, tidak ada suara, tapi pian ingat kepada Allah. Nah, kaya apa tuh mengisahkan pian? Kawa ai pian kalo lah. Tidur pian nah, tidur. Ingat dengan Allah. Padahal ndak ada mengingatakan Allah, ingat sudah Allah. Nah, itu wujudnya nanti. Sampai bila kita meninggal dunia, yang dilihat malaikat itu kita itu adalah zikrullah. Yang dilihat malaikat kita itu hanyalah bentuknya zikrullah. Abiduna, az-zakiruna. Siapa itu? Seorang hamba yang selalu dalam zikir kepada Allah. Orang yang berzikir kepada Allah tuh hilang tubuhnya, jasadnya, hilang ruhnya, itu tidak kelihatan lagi. Nanti yang dilihat hanyalah Allah azza wa jalla. Maksudnya menggambarkan kebesaran, keindahan Allah. Nah, kaya itu kalau pian terus menerus belajar agama, seperti itu akan muncul pada diri pian. Bahasa orang kampung bahari, cahaya. Waduh, cahaya di atas cahaya jar orang. Nah. Kalau semalam tuh, nah, handak begaya kah, Bu? Handak begaya kah, pian? Semalam tuh baju membari supan tuh baju apa? Baju julan kah lah? Iyalah, semalam lah. Nah, ada lagi baju nang paling membari supan. Kalau semalam baju nang membari supan, ni ada lagi baju nang membari supan banar. No, banar ni bahasa Banjar tuh sigot mubalaghah tuh sangat-sangat banar. Baju apa, Bu? Nah, ada yang dapatnya lah. Baju ngging. Nah, baju ngging. Baju tuh nah bila baju ngging, membari supan banar tuh. Ya kalo lah. Nu handak begayaan kalo tadi jar. Yang paling dalam jar urang. Kalau pian kita selama ini mengenal zikir tuh la ilaha illallah, Allah. Nang paling dalam apa lagi, guru? Hu. Nang paling dalam lagi ada lah, guru? Ada lagi. Tidak ada huruf, tidak ada suara. Kaya apa pian? Tidak ada huruf, tidak suara. Bu, pian cinta lah lawan laki pian? Cinta lah? Ada lah pian suarakan di jalanan, "Aku cinta lakiku"? Ada lah kaya itu? Ada lah, Bu? Ndak ada lah. Tapi pian coba laki pian tuh bebini lagi, sangit kada pian? Oh, iyalah, abut lah. Oh, ribut aja pian. Nang kada bisa, tidak bisa membuka HP, bisa membuka HP. Iya kah? Nah, begitu. Atau ndak usah, kebetulan nama suami pian misalnya Supian lah. Supian lah. Pas di mikrofon ini, "Supian ke sini." Wah, pian langsung tergerak aja lagi. Kebetulan nama suami pian misalnya Supian. Nama suami pian misalnya Palui, sebut Palui, buat langsung tergerak pian. Itulah yang di dalam Al-Quran, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Iza tuliyat, apabila disebut-sebut nama Tuhan. Disebut nama Tuhan, iza zukirallah, jika disebut nama Tuhan, zadat imanahum, bertambah-tambah iman mereka, bergetar hati mereka. Ya kalo lah. Nah, itu zikir tanpa huruf, tanpa suara, Bu ai. Kaya apa pian mengingat Allah? Di dalam hati pian penuh merasakan sanaullah, kehebatan, keagungan Allah azza wa jalla. Ya kah? Nah, bahasa Banjar, hati kita tercengang dengan Allah azza wa jalla. Hati kita tercengang. Tercengang itu apa ya bahasa Indonesianya? Bahasa Arabnya bahit. Tacangang tuh bahit artinya. Hah? Oh, terpesona aja bahasa Indonesianya. Wah, ini mantap, terpesona. Ya kalo lah. Nah, kawa lah kaya itu jikir, jikir terpesona bisa lah, Bu? Nah, yo lawan Allah azza wa jalla, jikirlah hatimu terpesona dengan Allah azza wa jalla. Nah, itu namanya yang meningkatkan iman kamu, meningkatkan keyakinan kamu ialah zikir terpesona, zikir yang kita tercengang dengan Allah aja wa jalla. Nah, apa lagi? Nah, tinggi pada itu, ndak ada lagi dah. Maka kata Syekh, "Wa asqikum bil ma'rifah." Aku akan memberi minum kamu bil ma'rifah, untuk mengenal Allahmu. Kamu tercengang kepada Allah. Lalu kamu melihat dirimu tidak ada berarti apa-apa. Dirimu itu sangat sepele sekali. Dirimu, kamu itu hina sekali ketika engkau sudah menyadari hebat dahsyatnya Allah Azza wa Jalla. Atau mungkin kamu tidak bisa memahami tercengang kamu kepada Allah Azza wa Jalla itu. Tidak bisa. Kenapa? Karena kamu belum mengenal dirimu. Coba perhatikan dirimu, kata Syekh. Hina dinanya diri kamu itu. Lahir saja kamu ditopang oleh ibu bapak kamu, disusui oleh ibu kamu, disapih ibu kamu. Mau berjalan tidak bisa berjalan langsung, kamu harus dilatih berjalan, diberi asupan susu kepada kamu, disapih selama 2 tahun, mulai kamu bisa berjalan, berdiri, berbicara kamu tidak bisa juga, sana kemari masih. Lalu diajari oleh orang tuamu, dikatakan oleh orang tuamu, mulailah kamu dewasa tumbuh, bisa berbicara, bisa berjalan, bisa tertawa, bisa senang, bisa menikmati sesuatu anugerah-anugerah Allah di dunia ini. Bila kamu sudah bisa melihat kehinaan dirimu itu, lemahnya dirimu, kamu akan melihat kudrat kekuasaan Allah Azza wa Jalla dalam jiwamu. Bila sudah itu ada, berarti kamu sudah ma'rifah kepada Allah. Berarti kamu sudah bisa zikirmu tanpa huruf, tanpa suara. Zikirmu sudah bahit, tercengang kepada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan bermanfaat. Mudah-mudahan dapat hikmah kita di dalamnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila man huwa hu ya hu, hu la ilaha illallah. Ila man atawajjahu ya hu, hu la ilaha illallah. Ya Allah, antar Rabbul Haq, hu la ilaha illallah. Antal haqqu ya haqqu, hu la ilaha illallah. Ila man huwa hu ya hu, hu la ilaha illallah. Ila man atawajjahu ya hu, hu la ilaha illallah. Ya Hayyu antal maqsudu, hu la ilaha illallah. Ayyidna ya Hayyul Qayyum, hu la ilaha illallah. Ila man huwa hu ya hu, hu la ilaha illallah. Ila man atawajjahu ya hu, hu la ilaha illallah. Ya Rabbana antal qahhar, hu la ilaha illallah. Hab lana fadlan ya Wahhab, hu la ilaha illallah. Ila man huwa hu ya hu, hu la ilaha illallah. Ila man atawajjahu ya hu, hu la ilaha illallah. Ya Fattah ya Wahid, hu la ilaha illallah. Warzuq lana ya Somad, hu la ilaha illallah. Ila man huwa hu ya hu, hu la ilaha illallah. Ila man atawajjahu ya hu, hu la ilaha illallah. Ya Ahad antal Ahad, hu la ilaha illallah. Hayyi lana min amrina rasyada. Hu la ilaha illallah ila man huwa hu ya hu. Hu la ilaha illallah ila man atawajjahu ya hu. Hu la